Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Матысь дыре ини элькунамы улӥсьёс капчиятэм дунын корка яке квартира басьтыны быгатозы. «Жильё для российской семьи» программая Удмуртиын дунтэм юртъёс пуктӥськыны кутскозы. Отын отчы 100 квадрат метрозь квартираос но 150 квадрат метрозь коркаос пыро. Таӵе улоннилэн одӥг квадрат метрез 30 сюрс манетлэсь дуно уз сылы. Та программая коркаос ёросъёсын пуктӥськыны кутскозы. Туннэ нуналлы Дэри ёросысь нырысетӥез застройщик шедьтэмын ини. Таӵе юртъёсты басьтыны трос нылпиё семьяослэн, ветеранъёслэн, куашкам калэ вуэм коркаосын улӥсь адямиослэн, секыт висёнэн курадӟись муртъёслэн луонлыксы вань. Шуркынмонлэн пумаз списокъёс кылдытыны кутскозы. Программа 2017-тӥ арозь ужалоз. Удмуртиысь патронат семьяос бырыны быгатозы. Прокуратура элькун катлэсь федерал законлы тупамтэзэ пусйиз но тырмымтэосты палэнтыны косӥз. Кун Кенешын та ужпумъя нимысьтыз пумиськон ортчиз. Кат кылдытӥсьёс воксё но патронат семьяос сярысь катэз аналтыны чектӥзы. Пинал кыле ке огназ, сое усыновить кароно, опека улэ басьтоно яке патронат семьялы сётоно. Но федерал кодексын со гожтэмын ӧвӧл. Пусъемын гинэ: ваньмыз кун ужъюрт пыр лэсьтӥськыны кулэ. Вань на мукет тырмымтэос. Нылпиос уло ни ке семьяын, нош кыл куто соос понна нылпи юрт яке школа-интернат, кин борды анай-атайтэк кылем пиналъёс юнматэмын? Элькун ведомствоысь ӧнерчиос катэз аналтон понна дур басьтӥзы. Семьяосты рос-прос валэктӥзы, кызьы мукет амалъя пиналъёсты бордазы басьтыны быгатозы. Туннэ нуналлы валтӥсь ужпум — нылпиосты кутэм семьяосын ик кельтыны. Элькунамы эмчиослэн лыдзы будӥз. Туннэ нуналлы врачъёслэн тырмымтэзы 34 процентысен 17 процентозь васькиз. Егит ӧнерчиосты гуртъёсы кыскыны юрттӥз «Земский доктор» программа. 2012-тӥ арысен кутскыса, со улсын 300-лэсь ятыр егит врачъёс гуртъёсы вуизы. Эгра ёрос эмъяськонниын но туннэ нуналлы 19 егит ӧнерчиос тыршо. Соосын пумиськылӥз Надежда Николаева. Елена Николаевалэн кабинет азяз ӵукнаысен ик бадӟым черод. Анайёс пичильтыкъёссэс оскыса егит ӧнерчи доры ваё. Врач ужзэ сюлмысь быдэсъя, котькуд пиналэз рос-прос учке. Эмъяськонние Елена Николаева туэ вуиз. Ижкарысь эм академиез йылпумъяса, вордскем гуртаз бертоно кариськиз. Нравится, пока привыкаю. Интернатура, конечно, это не то. Ну, вот здесь уже ответственность, самостоятельность. Ну, пока осваиваюсь. Выль ужын ас интызэс шедьтыны егит ӧнерчиослы кема дыр ӵоже ужась эмчиос юртто. Пётр Корепанов больницаын 30 аръёс пала тырше ини. Синмаське егит ӧнерчиослы. Соос ӝуась синъёсын уж дуре вуо. Но шумпотэ, соосты воштӥсь ӟеч врачъёс будо. Адямиос всё равно годами пересьмо, здоровьезы каллен пошатнуться кариське, и милемдыз туж ик беспокоить каре, кин ке лыктоз-а, уз-а заменить милемдыз. И та введением программаез лыктӥзы молодой специалистъёс, и инфекционистъёс, и хирургъёс, и педиатръёс, и милем туж ик шумпотӥськом. Туэ Эгра ёрос эмъяськонние кык егит врачъёс, педиатр но терапевт лыктӥзы. Али татын 19 егит ӧнерчиос тыршо. Ваньзы «Земский доктор» программа улсын вуэмын. Конечно, кулэ на ещё егит специалистъёсмы. Туж кулэ тани фтизиатр кемалась ӧвӧл, кардиолог шуиськом, туж калык вите. Тани стоматолог кема дорамы ӧз ветлы ни. Оглом 2012-тӥ арысен кутскыса «Земский доктор» программая гуртысь больницаосы 300-лэсь трос егит врачъёс лыктӥзы. Ваньзы ик соос коньдонэн юрттэт басьтӥзы ини. Программалы луыса, гурт эмъяськонниос врачъёсын узырмизы. Али 10 сюрс адямилы 45 но ӝыны врачъёс. Пусйымон, та лыдпус Приволжск федерал округын тужгес бадӟымез. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь Короленко нимо театр интыын автовокзал ӝутэмын уз луы. Таӵе вазиськонэн потӥз Элькун тӧро, со отчы ачиз вуылӥз. Александр Соловьёвлэн верамезъя, та юртэз выльдыны луоно но, кылсярысь, искусствоосъя школалы сётоно. Со сяна чузъяськиз мукет курон но: карлэн вашкала историен герӟаськем люкетэз выль лэсьтӥськон объектъёс улэ шедьыны кулэ ӧвӧл. Эскероно интыос пӧлын одно ик театрлэн мурӝолэз. Фундаментэз ӟеч, озьы бере юртэз выльдыны луоз, пусйиз Александр Соловьёв. Куштӥськем юртын куинь ар куспын, валамон, липетэз но уродмиз, борддоръёсыз но котмыса уло. Но соин гинэ быдэс юртэз уд сэртты ук. Нош инты трос гинэ коллективъёслы кулэ. Кылсярысь, «Айкай» театрлы. Со сяна, татчы искусствоосъя школаез но творчествоя юртэз интыяны луоз. Татын уз луы автовокзал, театрез выльдыны коньдон утчалом, чурыт пусйиз Александр Соловьёв. Озьы ик кенешемын бадӟым историен герӟаськем юртъёс пумысен но. Одӥгез соос пӧлысь Летушевич священниклэн коркаез, мукетыз Пастуховлэн. Нырысетӥезъя кенешемын со интыяз ик сылоз но озьы ик выльдэмын луоз шуыса, нош революционерлэсь корказэ Лудорвае выжтозы, со «Рабочая слобода» экспозицие интыяськоз. Якшур-Бӧдья ёросын сӧсыр адямиос пӧлын радъяськись «Творчество без границ» нимо фестивальлы дасясько. Ортчоз со 27-тӥ шуркынмонэ. Фестивале кырӟан гожъясьёс, кылбурчиос, гырӟасьёс но кибашлыос пыриськозы. Ужрадэ элькунысьтымы пӧртэм ёросъёсысь сӧсыр адямиос люкаськозы. 70 больше адями заявка сётэмын ини районъёсысь. Кылем арын 25 адями гинэ участвовать кариз, а вот туэ трос участникъёс. Заявка сётӥзы районъёс Каракулино, Ижевскысь кык районъёс, кудъёсыз кылем арын участвовать ӧз каре. Вообще мукет районъёс но пыриськизы. «Зэмос удмурт веме азьланьтӥське» акцие Брангурт песянайёс итӥськизы. Ӵуказе, 22-тӥ шуркынмонэ, 13 часын соос Брангуртын концерт радъяло. Люкам коньдон пӧлысь ӝыныез черклэсь пушсэ чеберманы мыноз. Оглом черкез пуктон понна 20 миллион манет кулэ вал. Та коньдонлэсь люкетсэ бичано на. Ваньзэ Брангурт песянайёс ас кужыменызы быдэсто. Уж калленэн азьланьтӥське. Туннэ нуналлы черкын гырлыос ошемын ни. Матысь дыре иконостас пуктыны чакламын. Нош Тол Бабай пиналъёслэсь возьма выжыкылъёссэс. Дыр трос ӧвӧл ни вуись пуксёнозь. Бӧрысь тодмо луозы аспӧртэмлыко вожвылъяськонлэн вормисьёсыз. Соосты ваньзэ сётозы выжыкылысь песятай доры куное. Петуньки школаын ӵаш поттыса ужало. Кин ке Тол Бабайлы пӧрам ужзэ, выжыкылзэ келяз ни, кин ке дасяське гинэ ай. Выжыкыл мон придумать ӟуч кылын. Отын Дед Мороз адӟе кечез. И кечлэн пыдыз вал шуккиськемын, и со сое кутӥз гуртаз. Пуштросэз оло мудрон но ӧвӧл, нош пиналъёслэн верамысьтызы мынь потоно. Уго котькудмы пичи дырысь потэмын, ваньмы ик Тол Бабай вань шуыса оскемын. Тани Владимир Котковлэн но, со гожъяськон удысын пиналъёслэн нырысетӥ эшсы но дышетӥсьсы луэ, шуныт малпанъёсын гинэ герӟаськемын Выль ар, Тол Бабай. Ой, чебер тон, Тол Бабай, ой, чебер тон, Тол Бабай, кампетъёстэ бызьыса вай, кампетъёстэ бызьыса вай. Мон тыныд кылбур мадё, мон тыныд кылбур мадё, тон мыным кампет сётод, тон мыным кампет сётод. То есть вашкала дышетскисьёсмылэн гожтэмзы на, и мон кудӥз кылбур яра, солы кырӟан гожтӥсько. Мон оски, кема малпасько, кема оски Тол Бабайлы, мон, может, али но оскисько, малы ке шуоно, со мылкыд, мылкыд, мылкыд сётӥсь адями Тол Бабай. Оскисько мон солы. Тол Бабайлэн Шарканысь резиденцияз пӧртэм ёросъёсысь но каръёсысь гожтэтъёс вуо. Ӵемысь пиналъёс мылкыдзэс кисьто. Вань быдэ вуэм мурт но. Якшур-Бӧдьяысь гожтэмын. Мультик «Суро-куӵо ремикс». Гожтӥз сое, гожтӥськиз со Естэк Сергей. Мынэ ӵушъял тэлетӥ немецкой каскаен. Кышкемыт-а, малпаз ӵушъял. Сӥзьыл нюлэс. Ӵуж но горд буям куаръёс пыд улаз небыт куашето. Выжыкылъёсты 25-тӥ шуркынмонозь возьмало. Собере вормисьёсты ялозы. Ӧтёзы куное. Ӵапак со дырлы Тол Бабайлэн резиденцияз ваньмыз дась луыны кулэ. Али татын уж пӧзе на. Но выжыкыл шӧмыз та интыын али ик шӧдӥське ни. Нужно понимать, что в июне прошлого года здесь не было ничего. Это было пустое место. Вормисьёс пыриськозы выжыкылъёсысь геройёс Тол Бабай дорын куноын улосвыл фестивале. Со толсурлэн шораз ортчоз. Устюгысь Дед Морозэн ӵош дорамы вуоз бигер Кыш Бабай, Кировысь Кикимора но мукет тунсыко персонажъёс. Александр Бекузин, Лена Слесарева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ телевиденилэн калык куспо нуналэз. Сое 1998-тӥ арын пусйыны кутскизы. Соку телевиденилы сӥзем нырысетӥез форум радъяськиз. Ӵапак отын ӵектэмын вал та нуналэз пусйыны но пӧртэм экономика, политика, мукет удысъёсысь дунне иворъёсын вошъяськыны. «Мынам Удмуртие» телеканалын ужасьёс та нуналлы нимысьтыз кузьым дасязы. Богдан Анфиногеновлэн «Супер удмурты» кырӟанэзлы выль туала удмурт клип лэсьтӥзы. Со бордын Лена Слесарева, Юрий Егоров, Илья Тарасов тыршизы. Пӧрам ужез матысь дыре «Мынам Удмуртие» телеканалын адӟыны луоз. Клипез «Светӥ дорын куноын» но «Малы ке шуоно» программаосын возьматозы. Чидатэк возьмалом. Милям таин ваньмыз туннэ понна. Учке милемыз ӵуказе та дыре ик. Ӟеч луэ.